mak, abu, aduen adoe syedara bandum. Na neudeungoe bak YouTube, bak FB, uroe nyoe ka meuhambo mak meutuwah bansaboh donya, teumasok nyang lahé di Aceh. Lahé di Aceh, asai Pai Laweueng, mungken lôn tuan teupeue, jih uroe nyoe na di Kanada. Ka jihambo video bak YouTube, bak FB bansaboh nyan, dihina ulama, dipeukafé ulama, dipeubid'ah ulama, dan meunan cit mak meutuwah, uroe nyoe tadeungoe deungon beureumacam cara peuhanco agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka mari beujihad, mari beujihad. Nyan nyang na di Kanada adalah memang aneuk ureueng Islam, tapi jih ka itong upah bak kafé untuk yue hina-hina ulama di Aceh deungon bahasa Aceh. Insya Allah, aneuk manusia nyan akan neulôn kutok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Insya Allah akan takalon lé geutanyoe saban-saban bansigom Aceh, nyan aneuk manusia nyan nyang na di Kanada akan neupeuleumah lé Allah keujadian nyang nyata, nyang paleng aneh, nyang paleng ganjé, sesuai deungon buet jih dan haba uroe nyoe nyang ka itong upah bak kafé untuk peukabeh ulama Allah nyang na di Seuramoe Meukah. Insya Allah. Mak, nyan adalah fotokopi-fotokopi tajeu laknatillah nyang ka neupeulahé lé Allah, dan teubiet tajeu nyang seubeunarnya, yaitu tajeu buta siblah.